今からインドネシア出身の内田百合子さんによるインドネシアの民話マリンクンダンの物語をお話ししていただきます。その前に少しインドネシアについて百合子さんにお話ししていただきます。よろしくお願いします。ありがとうございます。皆さん、こんにちは。はじめまして。物語を始める前に私と私の国について紹介します。ワールド虹色祭り、素晴らしいインドネシア、始めましょう。私の名前は内田百合子です。ゆりちゃん、呼んでください。私はインドネシアから来ました。私は日本人の夫と3年前に日本に来ました。私は歌うことと音楽聴くことが好きです。よろしくお願いします。では、私の国を紹介します。インドネシアです。インドネシアは知ってるかな？インドネシア共和国は17,000以上の島からなる世界最大の島国です。地理的に見ると、インドネシアはちょっとこれ見てね。ちょっとこれ見てくださいね。オーストラリアとアジアの間にあります。インドネシアには34の5州があります。また、スマトラは長い島ですね。あとはね、ジャワ、カリマンタン、めっちゃ広いですね。あとはね、これね、スラバシー、パプアの5つの大きな島があります。次はね、インドネシアは美しいビーチがあります。多分皆さんはバリが知ってるかな？そうですね。インドネシアのビーチはバリが有名ですが、他にもたくさん綺麗なビーチがあります。例えば、ピンクのビーチ、ウェフ、これですね、ウェフ島、ラジャアンパト。そうですね。ラジャアンパトはめっちゃ有名ですね。あとは次はね、オーラビーチと最後はタンジュンティンギービーチ。わあ、皆さん行きたいですか？私も行きたいですね。でもね、またコロナウイルス終わったら、ぜひインドネシアのビーチに来てくださいね。インドネシアは熱帯地域にあります。インドネシアには寒気はね、4月から10月まで、雨季は11月から3月までの2つの季節があります。インドネシアの時間。インドネシアには3つのタイムゾーン、時間帯があります。これね、西インドネシア時間は日本に時間より2時間遅いです。次はね、中央インドネシア時間は日本より1時間遅いです。最後は東インドネシアは日本時間と同じです。はい、それではインドネシアの人口は2億6千万人以上で世界第4位です。日本の人口の約に2倍ですよ。わー、たくさんですね。じゃあ、インドネシアにはいろいろな文化、宗教、民族、言葉があります。インドネシアには多くの地域の言葉がありますが、公用語はインドネシア語です。あとはインドネシアの文字はローマ字です。
この後で私がインドネシア語を話します。聞いてくださいね。インドネシアの文化は知ってるですか？じゃあ、インドネシアの文化は例えばね、伝統的な家、儀式、文字や、そうですね、いろいろな文字がありますだよね。あとはね、地域の服、言葉、芸術、踊りと料理から見ることができます。じゃあ次は、インドネシアにはイスラム教、キリスト教、ヒンズー教などの宗教があります。インドネシア人の約 90% がイスラム教徒です。だからね、皆さん、イスラム教では豚肉とお酒がダメです。ピンポーン、覚えてください。インドネシアには様々伝統的な服があります。有名なものには、例えばバティック。多分皆さん知っているかなね。バティックはインドネシアの有名な服ですね。あと次はクバヤ。クバヤは女の子の服です。じゃあ彼女は私の母です。あと次は織物の服などがあります。じゃあ彼は私の夫です。よろしくお願いします。楽器もいろいろなものがあり、いくつかはユネスコの世界遺産になっています。例えば、竹で作られた西ジャワのアンクルン、インドネシア語はアンクルンですね。アンクルンという風で弾く楽器があります。これね、見てください。そんな感じです。はい、次はね、インドネシアの動物。インドネシア動物は知っているかな？はい、インドネシアには10種類の固有の動物がいます。例えば、スマトラトラ。かっこいいですね。はい、次は、ジャワサイ。ジャワサイちょっと似てるディノサウルかな？似てるんですね。はい、次はね、ジャワワシ、ガクラクチョウ、オランウータン。それは私じゃないだよ。それはオランウータン。オランウータン。じゃあ次はジャコネコ。あとはね、知ってるかな？めっちゃ有名だよ。はい、それはコモドドラゴンです。似てるドラゴンですね。だからお名前はコモドドラゴンですね。はい、次はね、メガネザル。めっちゃかわいいね。次はね、マリオ鳥。最後はクジャクです。はい、皆様、それは私のクイズです。このクジャクはオスですか？メスですか？知ってるかな？はい、答えはピンポーン、オスです。はい、次はね、インドネシアの食べ物。インドネシア食べ物は多分これ知ってるですね。ナシゴレン。でもね、インドネシア料理で日本料理と似ているものがあります。じゃあ、ナシゴレンは似ている？はい、焼き飯です。あとは、これ知ってるかな？ミーゴレンは似ている？焼きそばです。はい、ピンポーン。次はね、はい、これ多分皆さんわからない。これ名前はレンパー。でもインドネシア語はレンパー。レンパー。じゃあレンパーはめっちゃ似ているおにぎりです。そうです。あとはね、セニル。
でもインドネシア語はcenil。cenil。ちょっと難しいですね。じゃあ、cenilはめっちゃ似ている団子です。そうです。色も似ているですね。はい。次は、ミアヤン。ミアヤンはインドネシアのラーメンです。次はね、サテ。サテは似ている焼き鳥です。じゃあ、最後は、ブキス。ブキス。インドネシア語はブキス。ブキス。ブキスは似ているはい。ドラえもんの食べ物、ドラ焼きです。そうです。じゃあ皆さん、これ以外のインドネシア料理で知っているものはありますか？じゃあ皆さん、私の物語は西スマトラから来ています。西スマトラで有名な伝統的な家屋にrumah gadang。インドネシア語はrumah gadang。rumah gadang というものがあります。他にはイギリスのビッグベンのような時計糸でジャムガダンがあります。また、西スマトラではお皿使ったタリピリンという踊りがあります。ピリン、日本語はお皿です。だからお皿の踊りです。他には有名な石があります。この石は有名な物語があります。この物語はマリンクンダンです。石、マリンクンダン、どんな物語でしょうか？じゃあ、私が今からその物語をインドネシア語でお話します。でもね、大丈夫だよ。私は一人じゃない。4人のお姉さんたち、東間ゆなさん、大木桜子さん、塩見萌香さんと松下ひなさんが日本語に訳してくれます。お姉さん、よろしくお願いしますよね。じゃあ、それでは私のプレゼンテーション素晴らしいインドネシアを終わります。ありがとうございます。Terima kasih. 来てくださいね。マリンクンダンの物語。Pada zaman dahulu, di sebuah desa kecil di pinggir pantai Sumatera Barat, terdapat anak bernama Malin Kundang yang hidup bersama keluarganya yang miskin. Desa tempat tinggal Malin sangat kecil dan tenang. Banyak warga desa yang merantau ke kota untuk mendapatkan banyak uang. 昔々、西スマトラの海岸近くの小さな村に、マリンクンダンという子供がいました。マリンは貧しい家族と一緒に住んでいました。その村は小さくて静かなところでした。たくさんの人々がたくさんのお金を稼ぐために町に移住しました。Malin Kundang adalah anak yang pintar, namun juga anak yang nakal. Dia suka lari menangkap ayamnya yang bernama Burik. Mau lari kemana kamu, Burik? Kutangkap kau, kata Malin. マリンクンダンは頭のいい子でしたが、いたずらっ子でした。彼は鶏を追いかけるのが大好きでした。鶏の名前はブリクです。どこへ行くの？ブリク。捕まえた。Pada suatu hari, ayah Malin memutuskan untuk merantau. Merantau ke negara tetangga supaya menjadi orang sukses dan banyak uang. Tolong jaga ibumu ya Malin, kata ayah Malin sambil memeluk erat. ある日、マリンクンダンのお父さんがお金を稼ぐため、隣の国に行くことになりました。
隣の国はとても栄えていて、簡単にお金を稼ぐことができると言われています。お父さんはマリンをしっかり抱きしめて言いました。マリン、お母さんを大事にするんだよ。Beberapa minggu setelah ayah Malin merantau, namun tidak juga kembali ke rumah. Bahkan sampai setahun pula tak kunjung ada kabar. Oleh sebab itu, Ibu Malin menjadi tulang punggung keluarga. Ibu Malin bernama Mande Rubaya. Sang ibu menjual ikan dan sayur mayur di pasar. "Ayo Bu, dibeli!" kata Ibu Malin. 数週間が過ぎましたが、マリンのお父さんはまだ帰ってきません。1年経ってもお父さんがどこにいるのか、何をしているのかわかりませんでした。だからお母さんは家族のためにお金を稼がなければなりませんでした。マリンのお母さんの名前はマンデルバヤです。お母さんは花や野菜を売るために市場で働いていました。さあ、買ってください。と大きな声で呼び込みます。Pada saat Malin berlari mengejar burik, si ayamnya itu, ia tersandung batu. Tangannya tergores batu yang tajam dan berdarah-darah. "Ibu, sakit! Tolong!" Malin Kundang menangis meraung-raung.ある日、マリン軍団が鶏のブリックを捕まえようとしたとき、石につまずきました。ふう、痛い。母ちゃん助けて。と、マリンは叫びました。Ibu Malin bergegas lari ke arah tangisan Malin. Dengan cepat membalut lukanya dan memeluknya. "Berhenti menangis, anakku sayang. Luka ini akan sembuh. Tapi, maaf ya nak, akan berbekas. Kamu harus tahu, ibu akan berusaha sebaik mungkin sampai luka kamu sembuh. Oke? Jangan menangis ya," kata Ibu Malin. "Tidak!" teriak Malin. 彼の腕は鋭い石に引っかかれ、血が出始めました。お母さんはすぐにマリンのところへ駆け寄り、素早く傷の手当てをし、マリンを抱きしめました。愛しい息子よ。泣くのはおやめ。傷は治りますが、跡は残ります。あなたの傷を治すために何でもしますよ。大丈夫。と、お母さんは言いました。いやーと、マリンは叫びました。Tahun demi tahun berlalu, Malin Kundang semakin dewasa. Dia terlihat kekar dan tampan. Pada saat itu dia berpikir, "Ibuku semakin tua. Ibu selalu bekerja keras saat ayah tidak kembali. Aku harus membantu ibuku. Aku harus menjadi orang sukses." Dia mempunyai keinginan untuk mendapatkan banyak uang saat merantau. Dia bermimpi menjadi orang sukses saat kembali dari merantau demi sang ibu tercinta. 数年が経ち、マリン軍団は強くてハンサムな青年に成長しました。彼は家族のことをよく考えます。お父さんが帰ってこない間に、お母さんは一生懸命働いて年を取ってしまった。僕はお母さんを助けなければならない。僕はお金持ちにならなきゃ。彼は外国でたくさんのお金が手に入ると思いました。
お金持ちになって帰ってくることを夢見ていました。Pagi harinya, Malin bersiap untuk pergi merantau. Beberapa hari yang lalu, ia mendapatkan pekerjaan dari seorang pekerja kapal. "Hati-hati anakku," kata Ibu Malin sambil memberikan bekal. "Iya, Ibu juga harus hati-hati ya. Malin akan berkabar dengan Ibu," kata Malin sambil mencium tangan ibunya. Ibu Malin memeluknya dengan erat. 翌朝、マリン軍団は出発の準備ができていました。彼は数日前、船の乗組員の一人に会い、自分も加わりたいと申し出ました。マリン、気をつけてね。と、お母さんは彼のお弁当を渡しました。お母さんも気をつけてください。また連絡します。マリンはお母さんの手にキスをしました。お母さんは彼を離したくないとしっかりと抱きしめました。Semenjak Malin merantau, Manderubaya sangat kesepian. Dia selalu bertanya ke pelayar dan berharap bersama putranya. Namun, hasilnya nihil. Tidak ada barang atau surat dari Malin. "Kamu di mana, anakku? Sedang apa kamu di sana?" マンデルバヤはとても寂しかったので、泊まる船があるといつも、その船の乗組員に息子のことを尋ねました。しかし、乗組員や船長からは何の情報もありません。マリンから預けられた荷物や手紙もありませんでした。マリン、マリン、どこにいるの？何をしているの？ Tahun demi tahun, Manderubaya semakin tua dan renta. Suatu hari, seorang kapten yang membawa Malin bekerja memberikan kabar gembira kepada ibunya. "Mak Cik, anakmu sudah kaya sekarang dan menikahi wanita cantik, rancak bana," kata sanak koda kapal. Setelah mendengar kabar gembira ini, sang ibu selalu berdoa agar putranya selamat pulang ke rumah. 何年か経ってマンデルバヤは腰が曲がるくらい年を取ってきました。ある日、昔マリンを連れて行った船長からいいニュースを教えてもらいました。知っていますか？あなたの息子さんは今、大金持ちになって綺麗な貴族の女性と結婚していることを。マンデルバヤはやっと息子のいいニュースが聞けてほっとしました。その日から彼女は息子が安全に帰ってくるよう毎晩祈りました。Di suatu siang yang cerah, Manderubaya melihat kapal besar dan mewah di pelabuhan. Orang kampung berkumpul dan menyapa saudagar kaya itu. Saat kapal bersandar, terlihat sepasang anak muda. Mereka menggunakan baju yang mewah yang berkilauan di bawah sinar matahari dan duduk di dek kapal dengan muka yang berseri-seri. ある晴れた日、マンデルバヤは遠くから海岸に近づいてくる大きくて豪華な船を見ました。すぐに群れの人たちが集まって、その船と持ち主のことを憧れて見ていました。船が止まった時、ある若い夫婦が現れました。彼らは太陽の光でキラキラ光る贅沢な服を着て、明るい顔で船のデッキに立っていました。Manderubaya mencoba menerobos kerumunan. Ia penasaran, siapa laki-laki yang duduk di kapal itu?
Ternyata Malin Kundang dan istrinya. Dia sangat terkejut. Penduduk kampung belum sadar, tapi Mandai Rubaya langsung lari dan memeluk Malin dengan erat. マンデルバヤは人混みをかき分けて船の方へ向かいました。そしてデッキに立っていた男がマリンだと確信し、とても驚きました。村長たちがまだ歓迎をしていないうちに、彼女は先にマリンに近づいて、もう二度と別れたくないかのようにぎゅっと抱きしめました。 Malin sangat terkejut saat dipeluk wanita tua dengan bajunya yang compang-camping. Tapi sebelum Malin mengingat siapa wanita ini, istrinya bertanya dengan ketus. Siapa sih wanita tua ini? Ibumu. Kamu bilang ibumu saudagar kaya sepertiku. Kamu kenapa bohong? マリンは汚くてボロボロの服を着ているおばあさんに抱きしめられてびっくりしました。そのおばあさんを自分の母親だと信じられませんでした。マリンが思い出す前に奥さんは言いました。この醜いおばあさんはあなたのお母さんなの？あなたのお母さんは私みたいな貴族だと言っていたわよね。どうして嘘をつくの？ Sayangnya, Malin dengan tiba-tiba mendorong ibunya kencang sampai terjatuh di tanah. Apa? Perempuan ini bukan ibuku. Pergi! Wah, tidak disangka anaknya menjadi kasar. Tentu Mandai Rubaya pun kaget dan berkata dengan badannya yang lemah. そう皮肉を言われたマリンはすぐにお母さんを砂の上に強く押しました。何このおばあさん。俺はお前の息子なんかじゃない。マンデルバヤは息子の無礼な態度が信じられなくて、弱々しく砂の上に座り込んだままこう言いました。Malin, Malin, aku ibumu nak. Kenapa kamu memperlakukan aku seperti ini? Aku lihat itu ada bekas luka. Aku percaya kamu anakku, Malin Kundang. Tapi Malin Kundang mengelak. Perempuan di depannya itu adalah ibunya. Mandai Rubaya mencoba memegang kaki Malin. Namun Malin mendorong wanita ini sampai terjatuh lagi. マリン、マリン。私はあなたの母親だよ。どうしてこんなにひどいことをするの？あなたの手の傷跡が見える。あなたは私の息子、マリン軍団に間違いないよ。奥さんの前でマリンは自分の母親だとどうしても認めようとしませんでした。マンデルバヤがもう一度自分に近づき両足を抱こうとしているときにお母さんを転ぶまで強く押しました。 Aku tak ingat wanita miskin dan kotor sepertimu adalah ibuku. Pergi! Mandai Rubaya terjatuh lagi ke tanah dan menangis dengan hati yang hancur. 俺はお前みたいな貧乏で汚い母親を持った覚えはない。マンデルバヤは砂の上に転んで心が傷つけられ泣きました。 Lalu setelah kejadian itu, Mandai Rubaya dengan hati yang terluka memandang langit dan berdoa kepada Tuhan. Tuhan, tolong maafkan dia bila bukan anakku. Tapi bila dia anakku, Malin Kundang, maka hukumlah dia.
マンデルバヤは空を見上げて神様に祈りました。神様、あの男が自分の息子でないなら、どうか彼を許してください。でも、もし息子のマリン軍団であれば、どうか罰を与えてください。Tiba-tiba, langit yang cerah berubah menjadi gelap. Hujan deras dan badai menerjang. Kapal Malin yang mewah terterjang badai, kapalnya terdampar dan hancur berkeping-keping terhempas badai lautan. そう言うと、晴れていた空は突然暗くなりました。嵐になり、大雨が降り出しました。ものすごい嵐はマリンの贅沢な船を襲いました。その瞬間、船は潰れてしまい、船のかけらは海岸まで流されていました。Setelah badai reda, kepingan kapal yang hancur, yang bersisa, berubah menjadi batu. Di situ pula terdapat batu yang besar menyerupai manusia. Batu ini dipercaya adalah Malin Kundang yang dikutuk karena melukai ibunya. 翌日、夜明けに嵐は静まりました。海岸では石に変わった船のかけらが見つかりました。それはマリン軍団の船でした。その船のかけらの近くに人間の形をしている一つの大きな石もありました。その石は母親の気持ちを傷つけ、呪われたマリン軍団だったと言われています。Ikan-ikan kecil berenang di sekitar batu itu. Banyak juga orang percaya ikan kecil itu adalah bagian tubuh dari istri Malin Kundang yang mencari keberadaannya. Sampai sekarang, bila ombak besar menerjang batu dan kapal ini, akan terdengar suara manusia di antara deru ombak. 石の隙間にはいろいろな小さな魚が泳いでいました。噂によると、その魚はマリン軍団を探している奥さんだったと言われています。今でも船と人間の形をしている石にぶつかるような大波があれば、その波の音とともに誰かの叫び声が聞こえます。たまに何かを後悔している人の悲しそうな声がすることもあります。Suara ini sangat menyayat hati loh. Dan suara ini berasal dari Malin Kundang yang meminta maaf karena telah menyakiti hati sang ibu tercinta. Ibu, maafkan Malin. Ampun ibu. Seperti itu. それはお母さんを傷つけたマリン軍団の声だと言われています。母さん、ごめんなさい。ごめんなさい。じゃあ、それでマリンKundangの物語が終わります。ご清聴ありがとうございます。皆さん、インドネシア語の紙芝居いかがでしたか？今回の紙芝居をきっかけに、いろんな国に興味を持ってくれたら嬉しいです。ホームページ上で何回でも見れるようになっているので、たくさん聞いてみてくださいね。では、ご視聴いただきありがとうございました。では、ゆりさんにこのマリン軍団の紙芝居の教訓を教えてもらおうと思います。お願いします。はい。この物語が言いたいことは、一つは、親に悪いことを言わない。いつも親のことを愛していること。
あとは、2つは、約束を守る。OK? あとは、実は、誰に対しても親切な人でいる自分のふるさとを決して忘れないだよね。はい、その3つのことを覚えてください。ゆりさん、ありがとうございます。こちらこそ。皆さん、ゆりさんが伝えたかったことは伝わりましたでしょうか？インドネシア語の紙芝居、いかがでしたか？今回の紙芝居をきっかけに、いろんな国に興味を持ってもらったら嬉しいです。オンライン上のホームページで何回でも見れるようになっているので、たくさん聞いてみてくださいね。では、ご視聴いただきありがとうございました。